Kidamdang pai kuni ni pai ingko ra player ni KSYC KUY lapen KFA song thom hampang song pen Karbiang Long Autonomous Council Principal Secretary Phanchetong Damsi Joint Director of Health Services come Member Secretary District Health Society West Karbiang Long Hamren pen kipeklang pon Voreng anghoi advertisement along STA Japan anghoi kepanong pipedet aputhak pin puralo kepajirdang Pinpura lo along ke jongpon ke bang song hoi ki peklang puthot ke chengpen peklang thuwek nangji jongsi klembor itet pulote laki mo sodak kachi song angding kedeng ponalong Karbiang Long Autonomous Council ke charia tumsi adai chi nangji busi pherang kya thingnu ningje pon Health Service West Karbiang Long pen ki pia bangke mitum song thong pen bangke lake totally reject lo mantunya dengon in tumke dengon e pusi pini tum memorandum lo metok dak lo lasi ni tum la dak pen Kipugang tunal tu media truben tuliram rong hang kat turam rong hang le the government lapen Joint Director Health Service West Karbiang Long office antung pung tung mangala no la prabjin pen la chen tuning prabjin pen la bangso advertisement la bangso karbia phan kilang rok karbia phan aman gi pe la bangso advertisement ma chen tuning chen tu the pilo de ke bang jilangan ni la bangso ka pa chen je phan la government atum phan la bangso advertisement kachi pa cancel tu phan ko anang deng se claim neng mani tung chi sik ding tu Lapen STA Japan pan trokner ke panong pensi puthot Voreng anghoi peklang ponangji jongsi klempon pe pulote hampang asong do an chingrum pet pen air set rung set pen kachi song asai dengji buta ningje pontu Ini tempat pen Joint Director Health and Mission pensi saya pertanyaan paklang derapi ini teman si asid bang Reservation bang abi tudet lapen bang so banci reservation bang bi kok laso ning tu PC nil tu pini CM sa pasi ane memorandum si pi pula alang liawe delo laso afi tum principal secretary si memorandum si pi lo lasi dak nil tu tok dak lo nil tum dak apos doan ke dak nitum inglong suhan an si na panong pi et nangji lasi laso ateng jodi nak pi pe pula te nil tum ke bangi ani sitame democratic arona teng pen nil tum kachisong nang kogi lasi nil tum non pen pula je sodak pen je laso apos bang Jangan kau hoi, ni tu Inglong sotuan si pivek nang ji pulangke. Lapan laso reservation system angke 2012 pen saya ikdu pusipul laksi labangke, laci remove nai lapan Akimi laso reservation 8.7 News Report Karbiang Long Live.